Tu ngen leng bangci, naupangte? Tu ngen leng Pasian in bangci? Hong dawng hi. Pasian dawng in a thupha hong pia semsem hi maw, thupha hong piak nena. Hale, naupangte khut lam maw le maw? Khut lam hi maw? Nguai mipi zong in a, Pasian in zahtakna tawh in a, dingto ni maw taw? Dingto ni ei le, dingto ni mipite. Ana thungen ning in a, hih sak bang teng man naupangte thupha pia in a, thungen teng ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, Topa tuni in a lamdang in ka Pasian, ZACC min tawh Topa, Sunday school naupangte ni hih bangin a nuamtak ka bawl thei uh Topa lungdam ung. Ka Pasian aw, ka muh mah bangin, ka Pasian aw, Topa, tang naupangte a hilh Topa, sianu siapate zong lamdang hi, siam mahmah hi, Topa ka lung uh dam hi, siate siamah zong thupha ka pia uh hi, hong cidam in hong hat in Topa, aw hilh zo semsem ta uh hen. Tua mah bangin Topa naupangte zongin thumang mahmah uh hi. Aw thumang mahmah hi, Topa thupha hong piaksak lai ta, cidam hong piaksak ta in. Ka Pasian aw Topa, aw mipilte gam a thugenna, tuni a nauluai sungah a kivei naupang in zing ciangin gam uk ding hi a cih bangmah in a, hihte in a ka pa ni khat ni ciangin, zing mah thai mah ciangin hong gol zo ding a, kote nu, kote pate ding, kote siate ding ahi hi. Ka Pasian hong lapsangsak in, pilna siamna hong piaksak semsem inla, cidam lua hong piaksak in, siate thumang ding, nute pate thumang semsem lai ta hen. Tua bangmah in Topa, a hilh ding, a kem ding, a vak a tah ding, a nek tui a pia ding, a nu a pate tek uh zong a nang uh tek uh a thupha hong piaksak in, cidam hong piaksak in, sum le pai zonnate le naupangte pattah semsem theihna zong inn panin, inn panin Topa hih zawh semna kha siang Topa in a, nute pate uh thupha hong piaksak ta in. Ka Pasian aw Topa, aw pawlpi sung panin a tavuan la pia hi, siate le siamahte le kamsa pawlpi upate dongah, Topa nute pate dongah, ka Pasian aw, a phuaisi khempeuh pan a, mapang khempeuh tuan Topa ka lung uh dam hi, thupha hong piaksak semsem lai ta in. Topa a hilh siate mah zong Topa Jesu thupha hong pil semsem ta uh hen. Banah naupangte mahmah hong pil to a, Topa midian pil suah tek nangin, leitung thupha kha thupha kicing ngah semsem nadingin, lungsim deihsakna lianpi ka vekpi nute pa ka vekpi lungsim kituakin, Jesu min tawh thupha ka pia uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam mahmah hang ei. Reverend Nginpi in a thungetsakna hong neihsakin naupang teng zong mah tawh, nakpi in lungdam hi hang. Siapa pen kum 86 a pha ding hi ta hi. Halleluiah. In a Pasian thupha pia in a pai veuveu lai. Kong len dia ka cih leh kisam o ci le lai ve. Mate, pai veuveu lai hi. Topa in a thupha hong piaksak mahmah hi in a, Topa in a mailamah kum sawtpi hong damsak lai ding hi cih i thungetna hisak ding hi hang. Nakpi in lungdam hi. Tuni Sunday School min tawh biakpiakna sungah chairman sepna tua ciang gualzawhpih Topa tung lungdamna thu a thakin ka ko phapha hi. In a tuni in a biakpiakna sungah praise and worship makaite zongin, tua teng panin a, hih service sungah kihel khempeuhte zongin a, security hong sepsakte dongah Upa Paupau le Upa Mangpi bang security hong sepsak hi in a, mate nakpi in lungdam hi cih security te zong lungdam kiko ngei phamel lo in a hong ko ngei. Halleluiah. Sunday School ni security nasia takin hong neihsak te nih zong nakpi in lungdam hi cih lungdamna hong ko ing ei. In a tua hi in a tu in a Siapa Reverend Thang Van Lian in a hun hong la ding a, siampi nasepna nekkhop ahi zongin a, tua teng pan a tawpna an nek tui dawn dongah a manzawhna thupha piakna dong nei to ding a, keng kah nawn lo ding ka hi a, Siapa in a tua kipan hun hong nei dih manin i vekpi in i omna pan dingto in a khutbetna tawh amah muak ziahziah ding hi hang. Amen. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Pasian tate, tukik ni maw, tukik ni le lungdam ei. I muak ziahziah Topa Pasian in, Topa Kha Siangtho in a mimal kim, innkuan bangkua kim, i pawlpi kim a hong lawng hen la, thupha hong pia ta hen. Nuam ei. Tua ciang hi leh zong kicing i naute in a amau siam theihzah hong hanciam uh in a, siamahte i hilhna pattahna zong kicing, amau zong hanciam tantan in ah, i pau i ham mah tawh thu hong gen tenten uh ciang zong lungdam phadiak hi hang. Sia Cin No cih mah bangin ah, mumang pau nangawn pau le uh, Mangpau suakta in ei, a nu a pate khan lai-a i hanciam tantante sang bel amau ol a sa zaw deuh hi in ah, i lungtupna gam, ei a dingin ah Zogam pan, ahih kei leh Malaysia pan i ngaihsut lai hi a, i om lai hi leh, i Kanaan gam zong a tung mah, a tungtung ta. Kanaan gamah zung kip kha a i kip theih nading, i mazan i daupai theih nading gam mah Topa in ah hong tungsak ta ahih manin ah lungdam hi hang. Tua hi in ah tuni ZBCA gambup ah Nipi Sangte Ni ci-in ah i bulphuh a. Tua hi in ah bulletin ah zong mu kha ni in ah. Hi in ah hih naupang pattahna nasep i cih bang hi a, bang hangin ah thupi a, bang hang kisam hiam cih tua lam bulphuh in ah Pasian thu nungta lungngai khawm leng ci-in ah hong kithawi hi ing. Tua hi in ah tua i lungngaih theih nadingin ah Kumpi Solomon i nuntakna, tua ciangin ah Kumpipa Uzziah i nuntakna sungah amaute nuntakna tungtawnin ah Pasian thu i lungngai khawm ding hi. Tua hi in ah Paunak a lian 22 a neu 6na pen a beisa ciangciangah, ko khang ciangciang, kei gualte khang ciangciangah naupangte kitang lot ngahsak in ah Sunday school te kilot ngahsak kei in ah, hih pen a taktakin ah a kilehbulh ding hi in, nu le pate lot ngah ding hi in. Hehpihna tawh nu le pa inn mi teng ding dih ni, i tate tusak ni in ah, ei teng in lot ngah ding ci ziahziah ding. Hehpihna tawh nu le pa teng ding dih ni. Paunak a lian 22 a neu 6na ci khawm dih ni. Paunak, khat, nih, thum. Paunak a lian 22 a neu 6. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lam pial nawn lo ding hi. Khatvei lai. Naupang khat lampi man tawnsak lecin a teek dongin lam pial nawn lo ding hi. Amen. Na mitsak kik vo leh, media-te hehpihna tawh kidem ding. Tun hi lam. Siam lua, siam lua. Tun a lai pawl. A mi bel tam zawzen ve un maw, bang ci diam ah, hih a lai pawl. Sin leuleu ni le ngai ni le. Amen. Lungdam ei. Nana tu kik vo le, nana tu kik vo, nana tu kik vo lai pawl. Hih lam pawl. Paunak. Amen. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei. Siam mawk hang ei. Lai Siangtho khawng a na lot ngah vive hi mawk hang mate. Lungdam mahmah ei. Topa Pasian a kammal i tanciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Hih in bang hong phawksak hiam i cih takteh, nau mihing khat teek donga lam pial loh nading thu pen nu le pate tungah vaipuakna na om. I pate khangin, i pate i nute pen a pu, i pute in ah, a nu le a pate un tua sangin hoihtakin Pasian thu khawng tawh na pantah in pilna khawng hoihtakin na sinsak zo uh hileh, eite khang tua ci lo ding hi hang. Tua mah bangin nu le pate in eite, ei khangah Pasian thu le pilna thu ei zong sumzon paizon a hoihtak hong makaih zo uh hileh, tampi tak i nuntakna tua sang a kilamdang zaw om lai ding. Tua bek hi lo in ah tua khanga nu le pa ahiten tua i sim mah bangin ah, hih Pasian hong piak tate lampi man a tot theih nading, a teek dong uh a, lamsak lamkhang sikkhial lo a, lam pial het lo a, tangtak a kalsuan theih nadingun Pasian thu tawh hoihtaka na pantah zo hi leng, i tate khangah nakpi takin hong kilamdang ding a, tute khangah tua in ah gam khat a kilamna dongah hih leitung bup i nopna le daihna, nopsakna le cidamna dongah thu gen dingin tua khempeuh pen a kisaimang na na hi ei, naupang pattahna le nasepna ah. Tua ahih man tu khang hun a kumpi gina gam khat hoih hoih lo, pawlpi khat gina lo kitawngtawng, kikhenkhen kitawngtawng uh cihte khawng pen a taktakin en ding hi leng, i khang thu mah tawh hong kizomin bangteng hong kila, bangteng kipanta hiam cih vive tawh a kisai thu na na hi hi. Korea en ding maw, India en ding maw, Mizoram en ding maw, Chin State en ding maw, Karen, koiteng en ding. Hihte khempeuh pen tua tawh a kizui a, a hong piang na na hi inah, tua hi cianga tuni inah hih naupang pattahna nasep pen naupang khat a neu lai lampi man hilh ding, lamlah ding, thuhilh ding, pattah ding, migina hong suah theih nadinga pattah ding nading nasep pen nu le pate tungah vaipuak lianpi omin, tua bek hi lo inah pawlpi tungah zong vaipuak lianpi omin, tua ciang ei bel thanem lai inah hih community i cih Zomi innkuante khawng tungah zong a om hi. Tuzana hih Georgia cin Atlanta ahi lian tamzaw, Atlanta i tam palikte le, palikte inah mi khat ken bel a kivuakna mu keng inah kivua ci inah, ken palikte in bel a liamma khawng a khol khawng nulsak tua mu ing video a maw. Atlanta kei zong ki-mention inah, Georgia na hi uh teng ci uh inah, en la thei peuhmah lo, khualam dan hi sam lo, veng khat hi sam lo, i cianga kithei zo peuhmah lo. Tua i cianga i makaite tek mihing gina khat hi leh pawlpi gina khat neih ding khawng zong phawkhuai maw. Tua ciangin ah a pawlpi bek hi lo inah ka Zomi makai, ka khua ka tui ah, ka tuntunna state ah, khuapi ah kua om hiam cih khawng zong a theihuai mahmah khat hi. Tua hi kei leh i Zomi innkuan makaite le i pastorte le i upate in khua sungah i vakna khempeuh hong cing zo hi zenzen lo ahih ciangin ah tua khawng zong a kisai toto a mu kai ve. Tua a kisap khawh lam khawng zong phawk to ve. Tua ahih cianga i nu le i pate in hong hilhna, i tuntunna, i Zomi community te in ah i kikhual, i kivanna, i kizopna, mi dongtuak khat, mi cimawh khat a om leh bangcia kivan, pawlpite in bang cianga van zo a, i upate, i lawm, pawlpi sunga i lawm i gualte in ah i cimawh ciang koi ciang, tua khempeuh pen hih i neu lai-a hong kipattahna, i khanpih khempeuh tawh a na kisai na hi. A tuntunna a mi makaite, pawlpite khawng a thusim pha lote bel a le mahmah hi in ah, a dam lai le a hat lai teng a le hang hong nasia lo ding cih bel a kitel maw. Tua pen koi tawh kisai hiam cih leuleu ciang a background tawh kisai. Tua background kua hiam cih takteh, tua i cih mah banga nu le pa le a khanna pawlpi tawh kisai zel ahi ve. A mo hi, mo a va suahna mi gen hak mahmah numeite khawng a background na en leu cin tua tawh kisai ahi ve. Bangteng kihilh, bangteng kipantah cih dan. Tua tawh kisai man tuni in ah nu khat ahihna, pa khat ahihna, ZLCC pawlpi khat ahihna, ZBCA gambup, hih America gama om Zomi pawlpi 40 val bang a kipawlte i hihna sungah Pasian bangteng vaipuak hong pia hiam ei a golte tungah cih i bilbel ding hi tuni i lungngaih ding. Tua hi in ah den a i Lai Siangtho simna zong i simnoppi pen hong hi pah. Tua ciangin ah i Lai Siangtho simnopna dang khat a thu in hong gen zaw ta mai ning mate, i hun paipai ta ahih manin nekkhawm zong ne lai ding ahih manin ah, den ciang nekkhawm nek khit teh nek le dawn zong, nipi sangte i vaihawm mah ne ding ahih manin hi mah mate, Sia Mung Lian, tua ne ding ahih manin ah tua lamento ni in ah i hun a manlan theih nading Lai Siangtho hong sim nawn kei ning, gen suk ding hi hang. Tua hi in ah Solomon, kumpipa Solomon i tangthu en suk pak dih ni. Tua hi in ah kumpipa Solomon i nuntakna i takteh amah pen mipil pen hi ci-a i theih hi. Pil cihtakin pilin, hau cihtakin hau in, minthan cihtaka a minthang, amah za a pil le a minthang om lo ci-a i theih hi. Pasian kiang thu ngen in ah Pasian a thungetna dawng hi cih zong i sin hi. Ahi zongin ah i gen ngei khol loh khat bang om hiam cih leh Solomon i nuntakna sungah bang a cih leh hih zah a mipilpa, bang a cih leh hih zah a mihaupa, bang a cih leh hih zah a mi minthangpa, ama khang khit ciang kumpi gam kizom nawn lo, kumpi gam phel nih suak hiam? Solomon i lawhsapna koi pan hong kipan hiam cih tuni in ah i lungngaih ding deih hi hang. En, Solomon pen pil hi, i theih dan, hau hi, minthang hi cih thu thum pen i theih, Pasian in zong a piak mah cih thei hi hang. Ahi zongin ah tuni-a i deih mahmah bang hiam cih leh, tua ahih leh tua pilna, tua hauhna, tua minthanna, tuate khempeuh pen bang a cih leh Solomon in ama khang panin ah beisa khiau mawk hiam? A kumpi gam phel nih a suak ahi ve, ama khang khit ciangin a goluah a suksak bang hiam cih tua tuni in ah i lungngaih ding deih hi hang, i gen ngei khol lohte sung panin. Tua in ah Solomon pen a pa in ah, kumpipa David in ah hoihtaka hilhin panta hi ve. Hilhin panta hi cianga Pasian kiangah zong thu ngenin zong tua zah a hong lawhcing ci ni maw, tomin. Solomon pen kumpipa a pa in ah a thuhilh ngeungeuna pen koi a mu i hiam cih takteh, Khangtang Thu Masa a lian 28na sung a mu hi hang. A neu 9na bangci kigelh hiam cih leh, ka ta aw, Pasian, a nungta Pasian thei in. Na lungsim khempeuh le utna lungsim takpi tawh ama na sem in. Topa in pualam en loin sunglam en den hi cih thei in. Mihingte ngimna le ngaihsutna khempeuh Topa in thei hi cih phawk den in, mangngilh ngei kei in. Nangmah ngiat in a nungta Pasian zong inla, tua hileh na mu ding hi. Na pa muhsa pen nang mu hi lo hi, a ci ahi ve. Tua a hilh teng pen kicing mahmah hi ahi mate. Khatna ah Pasian thei in, ka ta aw, Pasian thei in. Nang mahmah in Pasian thei in. Na pa Pasian theih pen nang a ding kicing lo ahih man nang mahmah in Pasian zong inla thei in, a ci ahi ve. Tua ciangin ah Pasian pen a pualam bek a en hi lo in ah, sungtawng a en, na lungsim puak, na lungsim a na ngaihsutsutte hong mu gige in ah, na huaiham luatna, hong kithei ta kei leh, hong kithuk zo ta kei leh ci-a na gitlohna, mi na engbawlnate khawng khempeuh pen Topa in hong en hi cih phawk den in aw, ka ta, ci a hilh ngeungeu ahi ve. Tua ciangin ah utna lungsim tawh, lungsim takpi tawh Topa na sem in, ut sawm ngiat inla zong lawp sawm in, ci hi. Ut pha ta kei leh ut dinga kisin ding. Pasian nasepna sungah Topa min a kihelnate ah lawp ta kei leh a lawp dinga kisin ding in ah lawp theih sawm ding. Topa min a kilawh nak a Topa nasep nading cih a kigen nak leh, ei kei, ei keimah, kei in kici hi ve, aw kei a kuan ding hi ve nge, kei a ding ding hi ve nge, ci-a kisin ding, ci-in ah a pa'n hilh ngeungeu. Tua pen Khangtang Thu Masa a lian 28na sungah, a neu 9na sung bangah a kitel takin ah mu thei hi hang. Hih a hilhna sungah a nunung pen a tawpna thupi mahmah ka sak pen, nangmah ngiat in lungsim takpi tawh Pasian zong lecin, tua tak ciangin Pasian na mu ding hi, ci hi. I nu le i pate hun lai-a Pasian tawh a na kimuh ahi zong, a pianthakna ahi zong, a hauhnate uh zong thupi mah hi. Ahi zongin ah hih khang kibanzopna ah nu le pate hun a Pasian a na muanna, a na upna sa uh ciang hi bek loin, eimah ngiat in Pasian mu a, eimah ngiat in Jesu Khrist honpa le tanpa a sang a, tua hanga lungdamna, nosuahna, lawpna, pianthakna, khamangthang theihna, khitui tawh Pasian mah lungdamna ko thei ciang eimah ngiat experience a Pasian tawh i kimuh ding pen a thupi mahmah Lai Siangtho in hong gen thu na na hi hi. Kisai gen ciangin ah zong nu le pa pen khat veivei ciang hiam cih leh Zomite ngaihsutna, pastorte khawng pen a mailam hong kitusak nuam cianga innkuan na biakna tawm ahih ciang pastorte a gen hak khawng, a vet khawng om thei. Pate a mailam bekbek a om ahih cianga nungta bang cia pate thei khol nawn lo ahih cianga biakna mah upa a minthang mahmah te khawng a tate bang ciang ci hong om mahmah ci le. Tua pen a pastor ahih man le hih man lo bang ciang hun zang khawm a, i tate tawh bang ciang kihilh a kipantah kha i hiam cih tawh tampi tak na na kisai hi. Tua ahih cianga i up khol loh ci pong mawk leng a pu a pa khang a biakna mi ahi lo khol lote tate khawng zong hong biakna mi thei, hong gina mahmah thei cih khawng om. Tua pen tua khempeuh zong Pasian tawh bang ciang kimu a, hih kipantahna le kihilhna sungah bang ciang khanglian kha hiam cih tawh nakpi takin a kisai hi. Mangkangte in ah, Mangpau in Mikang kam in ah instruction, instruct a cih uh pen ei pau a khia ding hi leng kipattahna, kihilhna a veka huam ci ni maw? Tua hi in ah hih ci ding, hih ci lo ding, hih ci leh hoih, hih ci leh hoih lo ci-a kihilhna, kipattahna nasep. Tua pen khang masate in ah khangthakte a dinga i piak kul, i nusiat kul. Tua hi in ah tua teng pen David in ah, kumpipa David a tapa ka hi lai cianga Solomon zong kumpi a sep ding cianga Pasian maipha mah na zong in ah Topa in ah a mang sunga bang hong ngen nuam na hiam? a cih lian cianga an pil pah lian mate. Tuak pah lian, Topa, hih zah a tam na mite ka uk zawh nading nangma pilna kisam ing ei Topa, a cih takteh Topa na, na hoih ngen hi teh, pilna ngen na hih manin na nget loh hauhna minthanna zong hong pia lai ning, ci-in ah Topa na thupha a zah nih dang tawh a zah thum in ah Topa na a thungetna thupha na na pia hi. Tua pen a pa i a hilhna le a pattahna a gah masa a ta khanga a kimu Solomon a kimu in ah. Hangin ah mipil pen, mihau pen le mi minthang pen hong suak hi. Ahi zongin ah a hun nunung lam i et tak ciang na limlim pen a hun nunung thupi hi. Khristian i suah khawng zong thupi, lungdamna thu i suah khawng zong thupi, i pianthak cil khawng zong thupi mahmah, i lawp cil khawng zong thupi ziahziah mahmah. Ahi zong tua a piangthak nu, a piangthak pa, ahih kei leh i hih cil limlim sang ci ni maw? Tua pen bang cia paito zel in a tawpna a bang cin conclusion, a tawpna a bang piang hiam cih pen tangthu ah a thupi mahmah khat hi. Tua ciangah hih Solomon zong en tua dan bekah en a nunung, a hun nunung lamah kumpi gam a bei hilhial hi. Kumpi gam bei, gam minthang mahmah khat pen gam khat ah zong om khawm thei nawn lo in ah, Tawngpai le Miaupai ci ni maw? Kawlpau le Southern le Northern khen, North lam pen Israel, South lam pen Judah ci-in ah a gam phel nih suakin kikhen in ah, midangte do, amau le amau hong kido do. Innkuan khat, unau khat a kido do. Kena a gam uh thei a sawt lo in ah sal suak mang, leitungah kum 1000 val sal a suahna uh tua pan hong kipan. Bang hangin hih teng piang hiam i cih takteh tua i en suk ding hi. Solomon in ah pil mahmah hi i cih sam hang, tu lai cih, mipite nautangte neihsa teng, ahih kei leh a thatang teng aana ahi in ah, ama kumpi gam min bekbek ci-in ah, inn khawng lamlam in, sa khawng lo in ah, amah bek in ah, mipi lo in ah, mipite i nuntakna, gilkialna khual zo lo zen ah, lam ding ah in gimsak hi. Tua ciangin ah nihna ah na deih luai ciangah a kum hih gam neu khat zuak ci hi. Gam neu khat zuak. Tua pen zuak pen Topa'n khem lo. Hih mipi neihsa hi napi in ah gam zuak sim cih khawng. Ahih laitakah koi lam hiam khawng maw, ahih kei leh a koi lam hiam khat khuavengte neih lam khawng na zuak sim cih khawng hoih het lo in, tua gam zong na na zuak kha hi, Solomon in maw. Tua ciangin ah a galkap tampi tak a neih theih nadinga galkap thahatsak in ah, a galkap teng tam semsem, siam mahmah, hat mahmah uh ahih cianga galkap muang semsem a la, a galkapte tak ciang a la, nak muanhuai hi. Muanhuai gawp lel ei, hih ka galkap teng tam hi lo maw? Sakol galkap zong kicing lel ei, ka mite zong muanhuai lel ei, a makaite zong siam lel ei ci-in ah Pasian phawk ding sanga, Pasian theih ding sang, Pasian muan ding sang, galkapte, sakol lengte muan ding a lungsim ah hong lianzaw. Hih bek lo in ah kumpi dangte tawh a kipuazop theih nading le maipha kilemna om theih nading deih lua liang ahih manin gamdang zi tampi tak neih lawh in ah, zi tampi tak nei nei lala, kumpi khat tawh kimu le a tanu tawh kiteng zel, kizopna, relationship hoih deih lua liang in ah, peace deih lua liang in ah, Pasian deihna sanga ama deihna dandan khat a hih in ah, zi tampi tak a neih lawhna a hang maw? Tuate khong kei ka gim ka pam a kumpi gam teng tawh kilem lel ing, kei pen galmuang mahmah ing, kei pen a khamuang pa hi ing ci-a, tua tawh lungmuang khial kha in ah, Pasian deih loh, Lai Siangtho zong a deih loh, thu um lo mi, namdangte, gamdangte zi a lak dingte khong Pasian kammal ngaihsun kha nawn lo. A phit theih luat mana zi tampi tak nei. Ciangin ah gamdang mite muang, a galkapte muang kha hi. Ciangin ah bang om lai hiam cih leh, a gamdang zite in ah a pasian tek uh hong pua mawk ahih ciangin, a ngeina tek uh, a pauham tek uh hong pua mawk ahih ciangin, nidanga pasian khat bek a nei, pau khat bek a zang, biakna khat a nungta pasian a bia, kumpi inn sungah biakna dang tuamtuam hong lut ta, thu kigen la kigen hong tam ta ahih ciangin, a tua zi teng i lungkim nanga amau pasian tau tek lamsak Hi kawikawi zel mawk ahih cianga Pasian tampi hong om ta. Inah a zite na pan Pasian hong tonpih cianga a nungta Pasian tawh tua banginah kigamla semsem hi. Tua teng banah ci ni, a nuntakna limlimah mi minthangpa, mi melhoihpa, mi minthang ngiat, mi hau ngiat, mi pila minthang hi mawk ahih cianga na khempeuh ah, na khempeuh ah uangtat lua ta maw, uangtat lua. Hih uangtatna i cih khat pen maw uai, Pasian inah a deih het loh thu khat hi. Pasian thu nungta i muh ma zong i pu le pate in a deih het loh khat hi. Gam a vak ding uh ciang, sabeng dingah i pu le pate gam a vak ding uh ciang pau pha lo ding cih thukhun a om siset ahi ve. Pau pha lo ding. Gentehna, tu hun a zong man pianpian mah hi ci veng aw, bawlung khawng kisuih ciang zong team khat le team khat, hiate bel zawhsa hi lele ci pian leng maw, kilel thei hi. Kimpi. Khualam khawng bangah zong khua khat le khua khat khawng hi zong ne suihna khawngah ahi zong nopneh lua leh, kiuangsak lua leh, hampau lua leh, ahih kei leh pau pha lua leh lel thei, upmawh lo a lel thei. In tua pen Pasian thu i theih ma nangawnah i pu le pate in a na zuih khat ci ni maw. Tua na uangtat hau ahih cianga numei hi la taleng poi kei, kuaman hong gen zo kenteh, kuaman hong kham zo kenteh, i thuhoih ka ngimna le ka deihna tawh hi cin amah le amah kimaisak in ki-excuse den maw. Ei le ei i ki-excuse denna khat pen i nuntakna a poi mahmah khat hi thei zel hi mihingte. Inah tua pen a phawkhuai mahmah khat. A hoih lo, a deihhuai lo lam ahih leh tamvei pen ki-excuse kha lo a, Pasian maipha zonga Pasian deihna lampi i zuih theih ding nakpi takin ah thupi. Solomon i nuntakna a tawpna i gen nop pen tua hi. Zi bang hanga hih zahta hong nei mawk hiam i cih takteh a uangtat lua mah ahi ve maw. Kei hi zo tang, kei kumpi hi tang, kei ka mel un ka minthang hau ing cih. Ahih cianga zi tampi nei, numei khat muh leh deih, a pama khat muh leh deih leuleu, a pama khat pai leh deih leuleu. Cih dan, uangtat lua. A sagawhte khawng ahi zong nisima an nekte khawng uh Lai Siangtho ah a detail a i et tak ciangin ah nasia lua mahmah in. Tua pen kua hingim hiam i cih takteh mipite hingim hi. Mipite hingim lua in ah tua pen Pasian deihna tawh kituak lo na na hi hi. Tua in ah tuni in ah hih lai-ah Solomon i hauhna panin ah i phawk ding le i ciahpih ding i deih a, tuni in Pasian in hauh dan hong sinsak ding a kipanpan Zomite hi hang. I khang nuntakna i et tak ciangin ah zong kei mundang gen loh hih Atlanta khua sunga Pasian in ah bang hangin ah Susie Sai nei Zomi hi ngiat. Kong tun cil America ka tun cil lamdang ka sak tua hi. Hih Sai thupi, inn thupi, hih zah a thupi sungah Zomi in Sai nei hi mawk cih pen lamdang ka sak ngiat, tu dong lamdang ka sak hi, a lungdam huai lua. Tua ciangin ah i nasep, i vaikuanna, i vaicahnate i zongin ah bangmah i cih zong ei nun, ei ngaihsutna pan lungkim cih bel haksa ding maw. A hoih zaw le a sang zaw, a tam zaw bel i delhdelh ding mah hin. Ahi zongin ah i background tawh ngaihsun leng hih ciang i tun theih nadingin Topa ko Zomite bang kua ka hi mawk, kua hi mawk ka hi uh hiam cihcih ciang ding dinmun ah Topan hong koih ahi hi. Topan minthanna tang ta hen. Sumzon dan sin ngei lo, kumpi nasep dan zong cika sin ngei lo. I buaih lak sunsunte Kawlgam buaih ei le ei kisimmawhna hi lo maw, siang gen mai leng. Kumpi buaih i ci zong, kumpi lo buaih i ci zong, a taktakin a i pilsinnate pen international level ah gen taktak ding hi leng nasia het lo ci mai ni. Pathawi la khat in ah, pathawi major khat tawh buaih hong la khat in ah administration khawngah nasep siau a kile ci dan a kikaih vet lo na kisem e, bang hang hiam cih leh i gam in zil lo ahih man hi maw. Tua bel kuamah i mawhsak theih ding om kei. I cihnopna i background tawh le tuni-ah i tunna dinmun en ding hi leng haksa mahmah hi, ahi zong Pasian hih ciang kha hi. Tua banah tua Solomon tungtawn a gen nop ah khang kiluahsuk a bangci leh Pasian thuphate hong kip ding ci i gen nopna ah tuni-a i hauhna, tuni-a laitan hih ciang i tun theihna, tuni-a high school zo ciang dinmun ah i dinna, tuni-a college level ciang kah thei dinmun ah i dinnate ah hih Solomon i nuntakna phawk in ah i pa tung pan a Pasian thu hong kihilh le hong kipattahnate in ah bang ciang i khangah hong zui hiam cih i phawk ding tua deih pha hi hang. I pate khanga a na zui uh hong kihilhte ei khangah bang ciang kizui, ei khang khit ciang i tate khangah bang ciang luahsuksak lai ding i hiam cih tuni-a i ciahpih ding Pasian thu tua i deih hi. Tua pen Solomon tungtawna pilna, hauhna, tua cianginah minthanna, ci ni maw? Tua teng pen Pasian zong a piak hi mah hi. Paunak Lai Siangtho sungah Pasian in thupha piak ciang gimna, dahna le gimna tawh pia khawm lo hi cih zong om mah maw? Ahi zong tua thupha pen bangcin kizang cih tua na na kisai ve. Tua pen tuni-a i gen, bangcin a khangthakte kipanta, naupangte kipanta hiam cih khempeuh tawh a na kisai ahi hi. Tua ahih maninah pilna, hauhna, minthanna pen sawtvei i kem zo ding hiam ZLCC te in? Tuni-a Pasian hehpihna hanga i tan hauhna bangtan vei kem zo ding hi hiam Zomite in? Tuni-a Pasian hehpihna hanga sang i kah theih liamliamnate bangtan kimang ding hiam cih tuni-inah i kidot nop le i ngaihsut ding thu hi. A nihna kumpi Uzziah thu gen lai pak dih ni. Khangtang Thu Nihna a lian 26 a neu 5-na. Khangtang Thu Nihna a lian 26 a neu 5-na kimah en leng, a neu 1-na pan en suk leng hih thu khempeuh pen kumpipa Uzziah thu a kigelhna na na hi inah. Tua bang mu i hiam cih leh Khangtang Thu a lian 26 a neu 5-na ah Pasian zahtak ding ama tungah a hilh, Mangpau inah instruct, a hilh le a pantah Zekhariah hun sung teng amah in Pasian a zong hi. Amah in Pasian a zon laiteng Pasian in amah daupaisak hi, na na ci. Tua hi leh hih pa bang a cih leh hong daupai lo leuleu cih tuni-in en dih ve. Nipi sang ni, mi pattah ni ci ni maw? Naupang pattah ni, naupangte ni inah, Sunday school ni inah. Khangtang Thu Nihna a lian 26 a neu 1-na pan sim suksuk leng a nunung lamah 14, 5, 6 to lamah bang mu i hiam cih takteh Uzziah kumpipa pen hong minthang mawk in Pasian zong thupha pia in hong daupai ahih tak cianga a lungsim sungah hi kisakna, pha kisakna, kei pil mah ing ei, kei lawhcing mah ing ei, aw, kei pen a nasia mahmah khat hi mawk mah veng e, ci-inah tua lungsim hong lut hi. Hong lut takteh bang piang hiam cih leh leitung pen Pasian inah na ahi dimdiam dinga a koih hi. Kumpite, kumpi sungah zong amau i thanak tawh kisai-a a huang le a gamgi om dimdiam tek hi inah. Tua cianginah biakna vai bangah zong Pasian thuciam lui hun lai bang hi leh Pasian pen nak khauh mahmah hi. Siangtho pen mun khawngah kisai khol lo a, a siampi ahite nangawn siangtho lopi a va lut leh puk lian a, a si lian. Tua hun ahi ve maw, biakna vai-a Pasian a khauh dan thuciam lui hun lai ci ni. Thuciam thak hun zong khauh veve ci ni, Sawltak sungah i muh tak cianginah a sum piak uh ahi zah gen nuam lo inah, ahi zah sangah a tamzaw ci, tamzaw ci inah, Safari te nupa inah a va khem leh an tukpah mate, tukpah velvel hi inah, hih pa zong bang ci hiam cih leh Uzziah pen Pasian amah a hilh, hih lai-ah thupina i phawk dingah amah a hilh le a pantah Zekhariah a dam laiteng Pasian zong hi ci. Zekhariah a dam nawn loh ciang Pasian zon ding na nusia ta mawk ahi ta ve. Zekhariah dam, kamsangpa dam nawn lo ahih cianga amah inah Pasian maipha zong nawn lo, Pasian en nawn lo, Pasian thu ngaihsun nawn lo inah, aw, kei kumpipa hi mawk linlen veng e, ka thu hi lo maw? Kei kua tawh kisai hiam hi, ka huthut ka sem kei ding maw? Kuan kei tungah thu hong khen thei ding? Keima thu ahi ve cihna lungtang hong lut takteh biakinn ah va pai inah, biakinn ah va pai inah siampite nasep ding teng meihal biakpiakna tau tungah meihal biakpiakna piak ding khawng kei thu hi ci inah va hih phei mang e. Tua ahih cianga siampite nasep ding teng pen kei kumpi hi tang ci inah a va vik phei takteh tua mun paninah ama i kamsiatna hong kipan. Thupha khanggui ci dih a, Pasian maipha a muhna hong bei inah Pasian maipha mu nawn lo ahih manin ama kumpi gam a le ama i nuntakna ah phak, thakhat thu in a nuntakna sungah phak natna hong dim hi ci maw? Phak natna tawh kidim hi ci. Tua inah hih pa, kumpipa Uzziah tungah i tungtawnah i gen nop bang hiam cih takteh, Pasian maipha a zon sung teng Pasian thupha pia zong thupha sang. Ahi zonginah tua thuphate a man bangci zat cih tawh kisai in ah a thupha khempeuh pen a hun nunung lamah kamsiatna tawh a thu khup hi. Ama nuntakna sung mahmah thakhat thu in phak tawh kidim hi. In tuni in ah i gen nop a, i nuntakna sungah mimal ah ahi zong, innkuan ahi zongin, khua khat vai ahi zongin, pawlpi khat vai ahi zong, i ngaihsut mahmah dingah hih thupha pen bangtan kimang ding hiam, Pasian tuni in eite tungah, kote tungah bang hong gen hiam cih Zomite in i nak ngaihsut mahmah ding deih hi hang. I khuapih khawng, i beh khawng, i pawlpi mal khawng kiphatsakpi a, a kihsakpi mahmah khawng mihing kiom thei zanzan ahi ve, mihingte maw. Tua pen ol mahmah. Tua ahih manin ah Pasian maipha muh theihna, Pasian hehpihna hangah daupaina le nopsakna le cihtheihnate sawtpi tak a kikhom theih nadingin i thukhupna, i nuntakna a tawpna lam zong a namtui theih nadingin ah tuni in ah hih Khristiante kihilhna le kipantahna pen nakpi takin ah thupi hi a ci nuam ihi hi. In hun ngai leng Samson zong ka gen nop in, ahi zong Samson thu bel tam gen nawn dah ni in ah, leitungah mi thahat penpen pa zong a sih kuana a dinmun le a sih dan pen naupangten a khut a khau khin a, naupangten kai lengleng, a galte tate naupangten kimawlpih hi mawk ahi ve. Ama i khut tawh, a thatang tawh humpinelkaite, sahangte, a balzanpa, a galte zong hi lo, a galte tate naupang kimawlpih a, tengtak kinei a kimawlpih cih tawh a thu a khup mawk pen bang hiam cih takteh, a nu le a pa le Pasian thu zui nawn loin a kihilhnate mang nawn lo ahih manin ah tua bangin ah a thukhupna hoih lo hi. Tuni in i phawk dingin ah i gente sung panin i kihilh sungteng, i kipattah sungteng Pasian maipha i dong zui hi, i daupai hi. I kihilh nawn loh ciang lauhuai ta hi. Kihilhnate a kizuih nawn loh ciang lauhuai semsem hi. Tua ahih manin ah naupang kihilhna le kipattahna tawh kisaina zong gupna thu a kipanin Khristian nuntakna, mi tawh nuntak khopnate ah kiniamkhiatna, itna, lainatna tawh a kizui, Pasian kiang pana hong pai Topa lamlahna, kamsangte lamlahna, siampite biakna, i biakna thu in i Lai Siangtho in bangci-in hong hilh hiam cih tuni in ah tua thu tawh a Zomite i innkuan, i pawlpi thuhoih thupha tawh khang a kibanzom thei dingin ah i thu i gente i tanciat Topa in thupha hong piaksak ta hen. Nekkhawm na ni in ah, nekkhawm huh dingah hong kiseh upate hehpihna tawh a mai hong pai unla, nekkhawm nek khit tak ciangin ah i zat zel bangin ah cimawh huhna sumpi zong kaikhawm ni in, tua khit takteh a nunung pen ah ken thungetna le thupha piakna tawh i hun hong zawhpih ding hi ing. sisan cih tawh Pasian maipha. I Topa hong itna lian in a lawmlawm, hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. Oh, a tan hong bawl lamdang ei a hong itna i Topa hong itna khatvei lai. I Topa hong itna lian in a lawmlawm, hoihna khat zong nei lo, hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin, luangin a hong tanta. Oh, a tan hong bawl lamdang ei a hong itna, tua sisan in, tua sisan ahi ka lungnuam a kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen, Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Oh, kei a ding maw ka damna, tua sisan hi mihingte. Eimah utdan a om in i len zel a, amah i heisan lai a hong itpa, i heisan lai a hong itpa, lampial san a i om zong hong it lailai, Topa itna dang om lo e. Itna dang a om lo e. Tua sisan ahi ka lungnuam a kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen, Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Oh, kei a ding maw ka damna, tua sisan hi, tua sisan ahi ka lungnuam a kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen, Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Oh, kei a ding maw ka damna, tua sisan hi. Lungdam ung Topa, tuni hun zatna, na min a kalsuanna, biakpiakna khempeuh a pat a lai a tawp tu dong lungkimhuai taka nong gualzawhpih na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Hih hun sunga hong kihel na tate, a mai-a dingte ahi zongin hong kikhawm mimal kimte khempeuh tungah na kammal om bangin ah Topa aw, na hoihna thuphate thakin hong kicingsak ta in. Topa Pasian, a diakin ah ni thupi ni, nipi sangte ni ci-in ah ni thupi in ka zat uh hih ni hun a ka gen ka sakte khempeuh uh, innkuan bangkua mimal kimte khempeuh adingin ah a cinhuai ka zuih theih uh thu manpha hong hisak inla Topa, nangma min adingin le na gam adingin ka nuntakna uh ah ka sep ka bawlna ka hihna khempeuh uh ah a man nei a manpha hong suaksak ta in. Hih ni thupi ni-in ah Topa Pasian aw, nipi sangte hanciamna mah tawh nek ding dawn ding hong vaihawm uh a ka lung uh dam. Nek ding dawn ding hong bawlsak hong sepsakte hang zong ka lung uh dam hi. Amaute tungah thupha na piaksak ta in. Hih tawh a kisai-a a sem a bawl a gim a tawlte le a piakhiate a suplawhte tungah Topa in a zah tampi in a thupha hong thuksak kik ta in. Ka nek ka dawn uh ciangin ah Topa Pasian aw, na kammal tungtawnin ka zak uh ka kigente om mah bangin ah Topa, a patna lam nangma thupha a sang hi bek loin ah Topa, a kim ciangah a zong a khawl hi bek loin ah Topa Pasian aw, khang tawpna dongah khang kiban zomin ah nangma maipha mu-in nangma thu le late tawh kihilh kipatna, dahna, nasepna ah na lianpi sem zo in ah, nangma deih, nangma lungtuakna ka sep zawh nading un ah Topa Pasian, nong tangsa thupha nong piak nang Topa na kiangah thu kong ngen uh hi. Nute pate, khangnote, naupangte a kibang in ah nangma hoihna thupha tawh hong kikhen kimsak ciat ta in. Ute naute, tu-in lungnuam in pai un. Tua bangin na pai uh ciangin Topa note hong ompih hen lang, makaih den ta hen. Lamsak lamkhang sikkhia het lo dingin Topa note na ziat na vei uah hong len den ta hen. Kha thak sungah nipi masa nuamtak hong zatsak mah bangin, kha sung tawntung, November kha sung tawntungah Topa note hong makaih hen la, na deihte uh hong pia in, na lunggulhte uh hong ngahsak, hong tangsak ta hen. A tapa neihsun nangawn haza lo a hong pia i Pa Pasian hong itna, i Topa Jesu Khrist hong hehpihna, Kha Siangtho ompihna thuphate in tuni a hong kikhawm mimal kimte khempeuh tungah ahi zongin, mun tuamtuam a om i sanggamte tungah tu le tawntungin hong omin hong kip den ta hen. Amen. Amen.